Nay, ¿quién fue? ¿Quién hizo esto? Hey, les estoy hablando. ¿Quién hizo esto? ¿Quién fue? A ver. ¿Quién fue? ¿Por qué me tiran el pantalón? ¿Por qué me tiran la ropa? Saben que no lo tienen que hacer. ¿Por qué lo tiran? ¿Eh? ¿Dago? ¿Fuiste tú o Nay? ¿O fuiste tú, Nay? ¿Quién fue? ¿Quién hizo esto?